Tak, szybkim krokiem, bo uciekam przed zombie psem. Czytaj deszczem. Czytaj deszczem. O nie, one też uciekają, dlatego tak szybko idą. O nie, o nie. Ej, możesz zrobić tak, że podasz na przykład 5 razy speed, tylko dasz to, co mówisz. One to dlatego tak szybko idą. I też jak będziemy tak zapierdać śmiesznie, dobra? Dobrze. Chociaż nie, bo teraz to miała urok ta konwersacja. Ej, dobra, bo chciałam zrobić cięcie i wygly, ale poruszyła mnie ta gwiazda Dawida tutaj. No mnie poruszyła ta Jest sofa gwiazda, i... no. A tam była butelki. też- Nie przez samocha! Co? Gdzie? Okej, jesteśmy w pałacu, który został wzniesiony w 1869 roku. Ja tutaj właśnie przytaczam historię, bo tutaj stan tego jest po prostu zatrważający. Znaczy stan jest, powiedziałbym, z Menelenie obstawiam na jakieś 85%. Tak. Nie jestem ekspertem, wszelako widzę oznaki tego, że ktoś tu był. Bywa nawet chyba. No ciężko powiedzieć. Widziałeś w ogóle ile jest tych butelek tego Fajranta? Nie wiem co to jest za To jest jakiś lokalny jabol. fajne wino, ale... No. ale... Mocny A tu na fajrant. przykład, widzisz? Tu na przykład jestem w stanie powiedzieć, że O. ktoś miał wypłatę, bo grant kosztuje już na przykład 30 zeta, w związku z No. czym, no chyba, że... A tu na przykład, tu na przykład komuś aż szczęka opadła z tego powodu, że kupi grant. zaraz. Jezu, aż się na chwilę GoPro zawiesiło. Tu mamy mocny, gorzki poldrink? Czy półdrink? No Nie jakiś, wiem, jakaś wódeczka. Ej, ale patrzcie jaki tu jest ładny z tym. Jest znak Zodiaku, Julki znak Zodiaku. Nie. O, ale tutaj mamy tak, kalendarz wrzesień 2014 i jakiś gobelin, czy arras z tygryskiem. Ej, to wyjdzie ciemniejsze niż jest. Dobra, tu wam jeszcze pokażę tego tygryska. Jest naprawdę mega uroczy. Wiktoria go chciała do domu, ale oczywiście się nie zabiera takich rzeczy i ona nie chciała go do domu na poważnie, no bo też wiadomo, że jest bardzo brudny, ale jest bardzo cute. Ogólnie to nagrywamy ten odcinek zaraz po poprzednim i cały czas gdzieś tam oscylujemy na granicy województw dolnośląskiego i wielkopolskiego. To jest nadal Dolny Śląsk. No i takich pałacy tutaj jest mnóstwo praktycznie. Chciałam sobie wczoraj po prostu na spontanie znaleźć coś obok tego, w którym byliśmy. I znalezienie tego zajęło mi jakąś minutę. Także jak widzicie, tutaj naprawdę było kiedyś ogromne bogactwo. Ten pałac, jak wspomniałam, został wzniesiony w 1869 roku i należał do rodziny Bush Ippenburg bodajże. Oczywiście to wszystko już macie opisane na Facebooku, oglądając ten film. Może zobaczyć, coś tam dzieje. Dlaczego nie chciałbyś tego robić na najniższym Właśnie piętrze? ktoś zrobił kupę u góry, znaczy nie z nas, tylko ktoś z byłych mieszkańców, ale albo obecnych lokatorów. Tu musiały być mieszkania socjalne w tymże pałacu byłym. Sądząc właśnie po tych numerach. Już nieraz byliście z nami na takich tripach. Coś mam dzisiaj z tym chodzeniem po belkach. No nie no, ogólnie pałac jest w ruinie. Z zewnątrz to się jeszcze jako tako prezentuje i broni. A propos zewnątrz, mamy tu balkonik. Ale wiecie, że mam złe doświadczenie z wychodzeniem na balkonik, bo często jak się wyjdzie, to słychać takie wiadomo, że ktoś ma ból dolnej części pleców. Nie, absolutnie nie. Ja, Dobra. Ja Tu już wiem, że są same psychologa na śmieci. sesji, Ojej. Nie no, wiecie co, naprawdę, to jest karygodne, ale tu śmierdzi. O wow. No cóż. Przydałaby się taka pałacowa Greta, która by powiedziała how dare you, ale jakby nie. Znaczy dobrze, że
nie ma drugiej Grety. Jakoś nie jestem fanką. No, tutaj nad drzwiami jest napis i on jest gotykiem wykaligrafowany w ogóle. Chyba znaleźli drzwi, wiecie? Ej, znaleźli drzwi! ale ja to czytam. Drzwi, Aha, dobra, dziękuję. Tak, 29% baterii to wiadomo, tak to jest GoPro. Natomiast wystarczy, bo będziemy za niedługo kończyć na dzisiaj. I tak łącznie zrobimy razem z drogą do domu jakieś 600 km. Natomiast spójrzcie, tam mamy, może się mylę, natomiast to jest chyba kartusz herbowy rodziny właśnie Bush i Pembroke. Jest przepiękny, jest świetnie zachowany. W ogóle wygląda, jakby był odrestaurowany w stosunku do reszty tej ściany frontowej, która no pozostała wiele do życzenia. Ale dobra, idziemy do środka i zobaczmy, co tu mamy w tej części głównej. Co, ta sala? Tutaj ta wejściowa? A tam jest samochód. FCXD i HWDP. Aha. Czyli standardowo jak w takich miejscach. 100 lat Mendo. 100 lat, no, przyłączam się. Nie no, tak bardzo jest ta część potraktowana z buta. Czy tu coś... Jestem zbroniony. Czy tu pewnie były co? Był PGR, były biura. Zapewne. No i raczej tutaj... Czy wiecie, to nie jest jeden z tych pałacy, które się gdzieś tam spektakularnie pojawiają. Co? Nie, nic, po prostu A! Gdzieś na grupach czy coś, no bo nie jest zbyt atrakcyjny, jest rozpiździel, szczerze mówiąc. Natomiast ja to robię nie dlatego, żeby był efekt wow, że tam znalazłam jakieś stare meble czy coś, tylko żeby wam pokazać, jaki jest stan zabytków nagminnie i notorycznie. Tam była jakaś wyższa kondygnacja, natomiast nie za bardzo jest na nią przejście. Całe stropy zostały pourywane. I tutaj wszędzie mamy dosłownie puste, wyrąbane przestrzenie. Został tylko misiek albo myszek. A nie wiem, co to jest miś z wąsami. Biedny. Dobra, kończymy, wychodzimy, wszyscy na mnie czekają. Weszłam ostatnia. Także to wszystko. No i taki jest stan wielu zabytków, zwłaszcza tutaj w Dolnośląskiem, jaki widzicie na załączonym obrazku.